Tripura hasteo thangnai yakchi haphangni jorao bolong tang bedego je samungrok khaijakha, aroni bisingo kwbangmano raida chaya tei samung khaijagwi tongo. Haiphano aroni kasoui mankha. Hasteo tabukni BJP IPFT kwthajak haphang hasteni bolong tang bedekno kaham khe samung tangwi mannani bagwi abono kaiwi raida chaya tei buphang waphang tanwi baniya khainairokno kebengna bagwi tamo tamo lama swnamwi man abono twiwi sangrong salo kok narwk thani joto simung bwlai romwi tisakha Bidhan Sabha o bolong montri Mebar Kumar Jamatia. Phainai salo bolong tang bedekno teibo kaham khaina bagwi juda juda samung bwtang yago nahakha abono twiwibo sakha. Securing cooperation of public in forest protection through Vanotsav, wildlife celebration, seminar, procession, and various competition as well as film show. Eradication, prevention of cannabis or ganja cultivation by the forest department, and will be with the cooperation of police department to stop the taking up efforts, afforestation activities there. Identification of illegal timber, legal rubber plantation on the forest land and taking action as per law. কি কি অ্যাকশন নিয়েছে, কি কি কাজ করেছে, এটা বিডিওর সামনে সাপ্লিমেন্টারি দেব। From April 1st 2018 to 31st January 2019, the Forest Department has seized 1091 cubic meters of timber. আর কি করেছি এটা আমি জানি না। আমার সরকার হওয়ার পরে within a 6 month আমরা 1891 cubic meters of timber was seized. Out of 1091 cubic meter of timber, 707 cubic meter is round timber log and 384 cubic meter sawn timber was seized. Secondly, the seized timber along round and saw is under process of being sold by the forest department as per guideline prescribed. From April 1, 2018 to 3rd January, total of 1066 loose offence report are recorded for violation of forest law. 1066% offender reported and recorded for violation of forest law. Out of 1066 loose of offence report, 48 loose offence report are sent to the court, and the rest of the offence report are processed in the Department of for disposal. From 1st April to 2018 to 31st January 2019, the total of 158 and identification of the illegal cannabis plantation on the forest land is being made, the necessary action as per law is being taken. Forest Department in the process of improve CCTV camera in vulnerable trough lake and check posts. The Forest Department has established 21 nos FECQ in sensitive forest area. Beside that, four nos trough lake, namely Cherakuti, Champaknagar, Paratia, Bandua, namely Charaibari, Kanpui, has been made sensitive trough lake. Please conclude your answer. Now, to check the corruption and this thing, illegal timber, our department has taken initiative. This one, read out. North East Mongolian borok bosong bai juda khai Indian Mongolian People's Confederation eba IMPC mungwi kwtal political party eba thwngkwrwng bodol khajakha Ingreji 2019 bisi thangnai talung eba January talni 19 salmari Guwahati hasteo. Abono puila General Body eba National Council khajakmani. February talni 27 salmari sangrong salo Agartala Bir Bikram Birkhung Kholao phai sokphaikha National Mongolian People Confederation ni tangphang kwra eba National General Secretary Bikram Hanse, logi tongo bodolni adong Peter Tiprasa. Bono dolni adongrok khumthup tei risa rwui lamsogwikha Bir Bikram Birkhung Kholao. IMPC wngkha North East Mongolian borokrok bai khajak thwng kwrwng thwng bodol eba hwnwi mano political party. O thwng kwrwng dolni no kaisa bedek swngnani bagwi, rak rwnani bagwi, bodolni borokrok bai malai kok sanani bagwi tei Tripura hasteo IMPC ni haste committee khlainani bagwi Tripura o phaikha hwnwi kokthum bai swngjagwi sakha IMPC ni tangphang kwrak Bikram Hanse. Yeah, I'm Bikram Hanse, National Secretary, Indian Mongolian People's Confederation, IMPC. So I have been visiting in Tripura several times, and I think as a party general secretary, this is my first time I have visited in a party, and I am very happy I got warm receive from my Mongolian peoples, and I think as a whole Tripura, I would like to extend my greetings, my traditional greetings, as from my tribe, that is Karbi Kardom, and Dimasa, that is Juthai, and Hambai, and Khulumbai from Boro, and Deuri, that is Agojoni. Why do you come here? What is your purpose to visit here in Tripura? Yes, launch a party, that is Indian Mongolian People's Confederation, and this party is a Northeast based political party. So I'm here to meet my cadre, and in the meantime, we will be discussing to come up with a state executive and for the Tripura state. Thank you. Thank you. Tripura hasteo agio juda juda kumun samungni bagwi phaikha, phiya tabukno puila IMPC ni khoroksa adong wngwi Tripura o phai sokphaimani hwnwi bo sakha. Bubagra khoro Agartala Paradise Chowmuhani o tongma Ayurvedic sakham nogo sangrong salo Khar Sutra unit chengwi rijakha. Phai manjakha Tripura haphangni sakham bedekni montri Sudip Rai Barman, amchaini MLA Ashish Kumar Saha, sakham bedekni tangphang Somorjit Bhumik, sakham bedekni dagiphang JK Debbarmano khobwi kubunrok. O unit chengwi rwmani bagwi bohokni bisingo wngnai bemar gwnangrokni kwbangma samungo chuknai tei kaham sakham naimung manai bemarrok. Phita raui chengwi rwmani ulo sakham montrino khobwi manjaknai nokrairok unit berai naikha. Panda kok narwkthani sakham montri Sudip Rai Barman sakha, o Ayurvedic sakham naimungni bisingtwi kwbangma kuthuk bemar lagatwi hamrwi mannai. এবং ওই সমস্ত বিশেষ করে রোগীদের যারা অর্শ, পাইলস, তারপর বিভিন্ন ফিস্টুলা, ইমেনো, এই সমস্ত যন্ত্রণা ভোগেন, তাদের জন্য এটা একটা দারুণ সুখবর, কারণ এই চিকিৎসা পদ্ধতির মাধ্যমে যেটা ইতিমধ্যে আমাদের দেশে অধিকাংশ রাজ্যে এই খারসূত্রের মাধ্যমে চিকিৎসা চলছে, All India Institute of Medical Science-এও চলছে, এবং শুধু আমাদের দেশেই নয়, বাংলাদেশ, নেপাল, শ্রীলঙ্কা ইত্যাদি দেশগুলোতে এই চিকিৎসা দারুণভাবে সুনাম অর্জন, পদ্ধতি সুনাম অর্জন করেছেন এবং মানুষ এতে করে দারুণভাবে উপকৃত হচ্ছে। এটা প্লাস পয়েন্ট হচ্ছে এই, এমনিতে সার্জিক্যাল ইন্টারভেনশন যেগুলো আমরা করে থাকি, সেগুলোতে আমরা দেখেছি এগুলো আবার রিপিট হয়, কিন্তু এই চিকিৎসা পদ্ধতির মাধ্যমে সাধারণত এটা রিপিট হয় না। আলটিমেটলি আপনাকে খুশি রাখতে হলে মানুষ খুশি হবে, তো it is a reciprocal. তো আমরা এই চিন্তা ভাবনা নিয়ে আমরা এগিয়ে যাচ্ছি। আশা করি আগামী দিন রাজ্য চিকিৎসা ব্যবস্থার মধ্যে আমরা আরো ব্যাপক পরিবর্তন আমরা আনতে পারবো, এটা ভাবনার কোনো কারণ নেই। যে বোধহয় মিনিস্টার কিংবা ওনাদের অফিসাররা বোধহয় শুধু এলোপ্যাথি নিয়েই বোধহয় ভাবছেন, আমাদের কথা বোধহয় ভুলে গেছেন, এরকম ভাববেন না। I myself is very much in Hasteo sakham naimung joto phasing twino lukurok kaham sep sap manna twi aborokni phasing juda khe mokol kaichomwi tongo hasteni sakham montri. Yamroksa khangrai bokhokni nok tangtwi, tini de thangno, khwna de thangno, wacheng bochengni mang de chano, Birendra Ruwajak kamini Gonadon Para SB rwngnok. Jorani phan bai hayungni swrwngmung lamno naharwi, Birendra Ruwajak kami amchaini kubui lam romnai cherai bwsarok sakno elem kharinani bagwi rwngnogo thangwi swrwnglaijao. Swrwnglaithani kiri korok khai ma porilaio. Porithani kha bwthakya, phwrwngnairokbo kha rwsugwi phwrwngya. Rwngnokni sakmangno nugwi swrwngnairok kha bwthakya Gunadon Para SB rwngnogo. Tamoni hwnkhai o rwngnok tini de kuwakno, tabuk de kuwakno, khwna de baino, jephru phano kuwagwi mano. Rwngnokni kwkak mwkago kosong swrwngnai cherai bwsarok kwlai kwlaiwi waibo swkse yakung yak talka murku kukha kakha. Nobar watwi phaikhe khairok susu cherai bwsa kubui swrwngnairok porinani kha uanano karwi sakni langmano mwthangnani bagwi bijap swi bwlai khorogo hunglai. Rwngnokni nokhlao watwi kothor manjagwi silaijawi kharwi ma thango. Salbrumno kirilaiwi tongnani nobar watwi kothor de phaino, bangla kothor de phaino. Birendra Roaja kamini Gunadon Para SB rwngnok bisi brum brum romwi kwkak mwkak khai bwchai tongo. Obono twiwi haphangno tei bwswk sachinai. Abono karwi rwngnok authority ni bisingtwi BDO no eba block habanogo waire wai sajak phano tabuksuk jora mungsa lama romya. Rwngnokno teisa kaham khe swnamjakna bagwi haphang kwcham thangwi haphang kwtal phaikha, tabukbo Birendra Roaja kamini swrwngnairok biriman manwi poriwi ma tongo. Mohai kothoma manwi o rwngnokni sakmangno lukurokni bwskango romwi tisanani bagwi Swrang Jati channel ni mokolo chuwi tubui mankha. Rwngnokni bokhorokno kok swngtani bo sakha. আমরা এই ব্যাপারে, এই বিল্ডিংয়ের ব্যাপারে, এই ফাটলের ব্যাপারে আমরা একদম স্ন্যাপ সহকারে আমরা বিডিওর কাছে কাগজ দিয়েছি এবং আমাদের ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষ আইএএসের কাছে কাগজ জমা দিয়েছি, এসডিএমের কাছে আমরা কাগজ জমা দিয়েছি। জমা দেওয়ার পরে বিডিও সাহেবের এখান থেকে একজন প্রতিনিধি পাঠিয়েছেন, ইঞ্জিনিয়ার, উনি আইয়া পর্যবেক্ষণ করেছে, কইছে যে এটা রিপেয়ারিং হইতো না, এটা নতুন করে কনস্ট্রাকশন হইতে হইব। এই কথা কইয়া তারা এখান থেকে গেছে গিয়া। এই এখন যে কোনো মুহূর্তে এটা ভূমিকম্প আইলে বা যে কোনো জোরে বাতাস টাতাস বইলেও আপনার এটা ধ্বংস হয়ে যেতে পারে। ছাত্রছাত্রীরাও অনেক বিপদের সম্মুখীন এবং আমরা টিচাররাও আমরা একটা মানে অস্থির অবস্থার মধ্যে দিন কাটাই। যে কোনো মুহূর্তে এটা ভেঙে পড়তে পারে। তো এটা আমার ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের কাছে আমি কাগজ পাঠিয়ে দিয়েছি, কিন্তু এখনো পর্যন্ত কোনো সুরাহা হয়নি। উপরে গরু মোষ জল মানে খাচ্ছে, নিচে সেখান থেকে জল কালেকশন করে রান্নার কাজে ব্যবহার করছেন। পানীয় জলের কোনো মানে বন্দোবস্ত লাইগা, এই ব্যাপারেও আপনারা কি কথা বলেছেন? আমরা এই পানীয় জলের ব্যাপারেও আমরা ডিডব্লিউএস এর কাছে কাগজ জমা দিয়েছি এবং এসএমসি কমিটির সাথে আলোচনা করেছি এবং বিডিওর সাথেও কথা বলেছি। তারা মানে উপযুক্ত ব্যবস্থা করবেন বলে আদৌ কোনো ব্যবস্থা হচ্ছে না। এইভাবেই দিনের পর দিন ছাত্ররাও mid day meal খাচ্ছে, এই পুকুরের জল দিয়ে অনেক সময় রান্না করতে হচ্ছে, কিন্তু আমাদের কিছুই করার নেই, জলের সোর্সও এই জায়গাতে নেই। আমরা বারবার ঊর্ধ্বতন কর্তৃপক্ষের সাথে কথা বলেছি, এখনও বলছি, ভবিষ্যতেও বলবো, কিন্তু কোনো সুরাহা আজ অবধি হয়নি। O rwngnok mung simi si pakani nok. O rwngnokno nukhai swnamphuru thangnai haphang tei bini samung tangnai khachuk song som kwprap khe chanaijakni mari nukjakha. Haini bai yamroksa khangrai bokhokni nok tangtwi Birendra Roaja kamini Gunadon Para SB rwngnokni mang tabuk musuk goinok hai. Tabuk haphang kwtal phaikha, bongni thani de o rwngnokni mang swlai rwui mano. Abono Birendra Roaja kamini Gunadon Para SB rwngnokni swrwngnairokni sanmung. Ibo bo class? Class 8 na? Busuk jon tungno? Nongni ro mid day meal rok thik thak charok de? Twi boron nunglai twi? Soran na? Bono toma hini matu rok kri de? Saptago kai busuk taktwi rok charok de? Mui kwthwng rok charok de? Charok na? Mai sa busuk charok? Twi hamya no? Master rok phai de regular? Phaio. Phaio. Bidhan Sabha Adhibeshon ni sangrong salo Tripura Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia patano twiwi kok tisawi sakha, thangnai yaksi haphangni jorao khlai manya rok tongmani tabuk BJP IPFT kwthajak haphang khlai phunukha tei pata mannairokni kaham sep sapno tisakha. Phainai salo bo haphang lukurokni bagwi teibo samung kaham tangnai, aboni bagwi o samungrok tangkhai lukurokno hamkrai mannai. For improving the economic condition of tribal families vested in forest right and also for fruitful utilization of the land, economic benefit are given to the patta holders by developing the various field of line department like horticulture, forest, agriculture, and handicraft, sericulture, animal husbandry, fishery, tribal development, and impact. 1.9.66 patta holders have been given economic assistance with a financial involvement of rupees 13319.07 lakhs till 31st January 2019. The government constituted district level committee with district magistrate directors as chairman, state level committee with chief secretary as chairman to take up effective steps for taking up activities for economic upliftment of forest dwellers. Department wise detail of economic benefit provided as given below. এখানে সব department involvement আছে এখানে, detail table. Besides, 32,722 nos patta holder have been provided AIY, PMAY housing, district wise given below. Number one, district wise have given housing unit. Total 32,722. To ensure employment opportunities of patta holders, fruitful utilization of the land, and sustainable economic development through rubber plantation and other horticulture cultivation, project of Rs 3050 crore has been incorporated in the memorandum of 15th Finance Commission. The detail are given. The Government of India has constituted high-level committee to look into the social, economic, cultural, linguistic issues of the indigenous population of the state of Tripura under the chairmanship of State Secretary, Internal Securities, Ministry of Home Affairs, Government of India. The state government has submitted proposal of rupees 8.8389.71 crore to the high level committee for the development of ST people of Tripura. Out of this, 3715.6 crore is proposed for economic development for patta holders through rubber plantation, horticulture, rubber plantation, and et cetera. National Health Mission ni bwkhaktwi habano kotoro Kayakalp Sokar yapharmung panda khlaijakha 2018-2019 bisini wngwi tini 21 salmari sangrong salo. Aro phaimanjakha sakham tang bedekni montri Sudip Rai Barman, sakham tang bedekni dagiphang J K Debbarma no khubui National Health Mission ni dagiphang Doctor Suresh Kumar Yadav. Kok narwk thani sakham montri Sudip Rai Barman sakha. October স্বচ্ছ ভারত অভিযান প্রকল্পের সূচনা হয়। স্বাস্থ্য প্রতিষ্ঠানে পরিচ্ছন্নতা বজায় রাখা, অন্যান্য স্থানে পরিষ্কার পরিচ্ছন্নতা বজায় থেকে বেশি গুরুত্বপূর্ণ। স্বাস্থ্য প্রতিষ্ঠান পরিষ্কার করার সময় কোনো জীবাণু যেন না থাকে, তা নিশ্চিত করা খুবই গুরুত্বপূর্ণ, কারণ তার মাধ্যমে রোগী, আত্মীয় পরিজন এবং হাসপাতাল কর্মীদের মধ্যে জীবাণু সংক্রমণ প্রতিরোধ করা যাবে। সাধারণত হাসপাতাল বিভিন্ন ধরনের রোগী স্বাস্থ্য পরিষেবা নিতে আসে এবং হাসপাতালের বাথরুম, পায়খানা, নর্দমা সেভাবে পরিষ্কার থাকে না। এমনকি হাসপাতালের প্রাঙ্গণে বিভিন্ন নোংরা জিনিস বিক্ষিপ্তভাবে পড়ে থাকে। একটি হাসপাতালে তার হাসপাতাল প্রাঙ্গণ এবং হাসপাতাল ভেতরে জীবাণু সংক্রমণ নিয়ন্ত্রণ ও পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন বজায় রাখার ক্ষেত্রে ভালো প্রদর্শন দেখাতে পারলে সেই হাসপাতালকে কায়াকল্প স্বচ্ছ হাসপাতালে পুরস্কৃত করা হয়। প্রধান বিষয়গুলো হচ্ছে হাসপাতালকে পরিষ্কার রাখা, স্বাস্থ্যবিধি ও পরিচ্ছন্নতা বজায় রাখা এবং হাসপাতালের বর্জ্য পদার্থ সার্বিকভাবে পরিত্যাগ করার ব্যবস্থাপনা থাকা, হাসপাতালের সংক্রমণ নিয়ন্ত্রণ সহায়তা পরিষেবা, সার্বিক পরিচ্ছন্নতা বৃদ্ধি করা। এই লক্ষ্য রেখে আমরা 17-18 যারা পুরস্কার জিতেছিল, সংখ্যাটা ছিল 23। আর এবার মানে 18-19, সেটা হচ্ছে 30। বিভিন্ন হাসপাতালগুলো এর মধ্যে রয়েছে। The best hospital যারা, বেস্ট হসপিটাল 15 লাখ টাকা করে পাবে। District hospital commendation award 3 লাখ করে পাবে। একটি best PHC each district 2 লাখ করে পাবে, মানে আটটি। আর ডিস্ট্রিক্ট হাসপাতাল কমেন্ডেশন অ্যাওয়ার্ড 3 লাখ করে তিনটি। Commendation award sub divisional hospital এবং সিএইচসি 1 লাখ করে পাবে আটটি। আর commendation award PHC 50,000 টাকা করে পাবে 10টি। আজকে আমরা এখানে 30টি হাসপাতালকে আমরা পুরস্কৃত করতে যাচ্ছি। তো কায়াকল্প অ্যাওয়ার্ড 2018-19, 30টি হাসপাতাল, আপনাদের নাম। Tripura hasteni joto hangkoni puila beremni sakham naimung tang bedego kaham sebokni samung tangnairokno tinini o pandao sokot yapharjakha.